Уӕ хорз ӕрӕмбӕлдтӕ. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом аздахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Цы ногдзинӕдтӕм фӕбӕллынц, уыдонмӕ сӕ цас бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын? Уӕвгӕ, хатт афтӕ рауайы ӕмӕ ивддзинӕдтӕ зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ фӕвӕййынц, ӕмӕ та адӕм хицауады дуӕрттӕ хойын райдайынц. Иу ахӕм хъуыддаг ӕрцыди Ӕрыдоны районы Мичурины хъӕу дӕр. Цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, сӕ культурӕйы галуан сын кӕд сцалцӕг кӕндзысты, уымӕ. Фаронӕй сцалцӕг кодтой, фӕлӕ дзы бӕрӕг кӕнын райдыдтой аразджыты куысты хъӕндзинӕдтӕ. Ноджыдӕр ма дзы цы фарстытӕм ӕмбӕлы хъус ӕрдарын, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Мичурины хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Калоты Эллӕимӕ. Не студимӕ ноджыдӕр сты Мичурины хъӕуы цӕрджытӕ Хуырымты Эрик ӕмӕ Бырнацты Дианӕ. Уӕ изӕр хорз. Ӕмӕ зӕгъын хъавын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕмӕ нӕм кусы комкоммӕ бастдзинады телефон. Гӕнӕн и уым цавӕрдӕр фарст сӕвзӕрд, цавӕрдӕр хъуыды уӕм сӕвзӕрд, табуафси дзурут нӕм ӕмӕ нын хъусын кӕнут уӕ хъуыдытӕ ӕмӕ уӕ фарстытӕ. Программӕйы дыккаг хай аныхас кӕндзыстӕм ӕндӕр темӕйыл, уӕвгӕ телевизортӕй дард ма ацӕут, бӕрӕг уыдзӕни, цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр. Эмма, дӕуӕй, Элла, дӕуӕй райдайдзыстӕм, уӕд хъӕуы хицауӕй дӕр равзӕрстой январы. Нырма цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, дӕ куыстӕн уый уӕвгӕ дӕр раджы у, бавнӕлдтай кусынмӕ, фӕлӕ дзы ӕнӕмӕнгӕй дӕ размӕ цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕрывӕрдтай, мӕнӕ ауыл бакусын хъӕуы ӕппӕты фыццагдӕр. Уыцы хъуыддӕгтӕй ды фыццагдӕр цы уыныс? Куы мӕ равзӕрстой, уӕд афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, мӕ мӕнӕ йӕ зонын, уже мӕ пълӕнттӕ конд сты, ёй бакӕндзынӕн, ёй бакӕндзынӕн. Фӕлӕ ӕртӕккӕйы цардмӕ гӕсгӕ бон цӕуы, мӕ йӕ хъуыдытӕ, ног хъуыдытӕ мӕм вӕййы алы хатт дӕр. Ну, Ердынӕй куыд зӕгъон, йӕ ивддзинӕдтӕ бонтимӕ цӕуынц. Ӕмӕ уыцы ивддзинӕдтӕм гӕсгӕ Ер Ердынӕй куыд зӕгъон, нӕ хъӕуы, ну, тынг мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, мӕ размӕ чи бакуыста, уый, уымӕн ӕмӕ бакодта тынг бирӕ хъӕуӕн. Ног сывӕллӕтты рӕвдауӕн скодтой, ног водопровод нӕм сарӕзтой. Йе клуб дӕр дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕддӕр ремонт скодтой, нӕ амбулатори сремонт кодтой. Ӕртӕккӕ нын аразынц объездной фӕндагӕй хонынц, цӕмӕй стыр машинӕтӕ уже хъӕумӕ мауал цӕуой, мӕ сывӕллӕттӕн дӕр ма цӕрджытӕн дӕр тӕссаг ма уа. Ӕмӕ ну, стыр бузныг сӕ дӕн, мӕ размӕ чи бакуыста йодон, уымӕн ӕмӕ уый тынг стырдзинад у. Ӕртӕккӕ та Ӕрыдоны сӕрдаримӕ дзырдтон ӕмӕ мӕ тынг бает кодта. Зӕрдӕ бавӕрдта? Зӕрдӕ бавӕрдта ӕмӕ модульный спортзал дӕр нын скӕндзӕни. Крытый модульный спортзал ӕй куыд хонынц, ёй. Йодон иуылдӕр кӕндзӕни партия «Единая Россия». Ӕмӕ, дам, уӕ мах программӕмӕ сывӕрдзыстӕм, ӕмӕ, дам, ну, в общем, нын зӕрдӕ бавӕрдта, баххуыс кӕндзысты. Стӕй ӕртӕккӕйы мӕ программӕтӕм гӕсгӕ дӕр тынг бирӕ цыдӕртӕ цӕуы. Мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй сӕ адӕм базоной. Мӕ мӕм ер ӕрбацӕуынц, мӕ райдайынц. Ӕртӕккӕ дӕр хъӕуы цӕрын тынг зын у. Мӕ уымӕн ӕмӕ иу фӕзӕгъы, ер хъуг балхӕнин, мӕ мӕ бинонты дарин, ер ёй акӕнин, мӕ афтӕ кӕнин, мӕ ахӕмтӕн ӕртӕккӕ иу программӕ хонӕм ӕй, ну махӕй нӕ хонӕм, фӕлӕ йӕ нӕ правительство схуыдтой борьба с бедностью. Ӕмӕ сын фӕдзурӕм, ӕрбацӕуынц мӕ сын фӕдзурӕм, ер кӕй хӕдзары бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ дзы иу кусӕг йеддӕмӕ нӕй мад сывӕллӕттӕм кӕсы. Ӕмӕ сын фӕдзурӕм, ӕрӕмбырд кӕнут гӕххӕттӕ, мӕ сын, ну, бацархайут, мӕ сын ӕвӕрынц ӕхца Сабесы, уый дӕр стыр ӕххуыс у. Ӕмӕ сӕхицӕн балхӕнынц хъуццытӕ, цыдӕртӕ. Ердынӕй, Люда, куыд зӕгъон, в общем, алы бон дӕр цыдӕр цыдӕр уырыссагау цы ныхас у, коррективы какие-то вносятся. Элла, нӕу афтӕ зӕгъыс, программӕтӕ бирӕ и, уыдоны ӕххуыс кӕнынц хъӕуы цардӕн, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕндид ныртӕккӕ иу ӕрмӕгмӕ байхъусдзыстӕм ӕмӕ бакӕсдзыстӕм, уый ма Мичурины фӕстаг азты конд цы рцыди, уый ды цы радзырдтай, уыдон уынгӕ дӕр ма фӕкӕндзыстӕм. Мӕ уый фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм, уӕддӕр ӕппӕты тынгдӕр дӕуӕн дӕ зӕрдӕ цӕуыл рисы, мӕнӕ бакусын цӕуыл хъӕуы уыдон. Ма ма йӕ зӕгъ нырма, уый фӕстӕ та хъӕуы цӕрджытӕм дӕр не ргом аздӕхдзыстӕм. Ныр та уал кӕсӕм нӕ ӕрмӕгмӕ. Мичурины хъӕу йӕ бындур сӕвӕрдта нудӕсӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты райдайӕны. Фыццаг дзы ӕрцардысты хъазахъхъӕгтӕ. Цӕрӕнбынат хаста ном Пост. Уӕды рӕстӕг скъолаты бӕсты аргъуанты уыди дины скъолатӕ. 1920 азӕй фӕстӕмӕ хъӕу фӕзынд ӕмӕ бирӕ кӕн райдыдтой ирон бинонтӕ, ӕмӕ дзы 1929 азы байгом фыццаг скъола. Дыууӕ азы размӕ скъоладзаутӕ сӕ ахуыр аз райдыдтой цалцӕггонд скъолайы. 1977 азӕй йӕм абонмӕ фыццаг хатт базылдысты. 2010 азы кӕрон декабры хъӕу байгом ногарӕзт рӕвдауӕндон. 2002 фыццӕгӕм азы Мичурины хъӕу бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыд культурӕйы хӕдзар. Кусы дзы амбулатори дӕр, 11 азы размӕ уыд цалцӕг. Хъӕуы уынгты сӕйрагдӕрты ивд ӕрцыдысты телыхъӕдтӕ. Арӕзт фӕци Мичурины иувӕрсты цӕуӕг федералон фӕндаг. Йӕ нысан у, хъӕуыл цы сӕйраг фӕндаг цӕуы, уый хӕдтулгӕтӕй фӕуӕгъддӕр кӕнын. Ахӕм нӕ цӕст ахаста Мичурины цы хабӕрттӕ ӕрцыди, уый, фӕлӕ ӕрдӕбон Эллад афтӕ загътай, хъӕуы зын цӕрӕн у, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ уый тыххӕй Эриччы фӕнды афӕрсын, куыд хъӕуы цӕрӕг, хъӕуы цардмӕ бар чи дары, ахӕм. Дӕумӕ та хъӕуы цардӕй зын цы кӕсы, зӕгъӕм, Мичурины хъӕуы? Хъӕуы зын цӕрӕн нӕ вӕййы, фадӕттӕ куы уа, уӕд. Ӕз мӕхӕдӕг райгуырдтӕн Мичурины хъӕуы. Афтӕ зӕгъӕн ын ис, Ирыстоны кадджын хъӕутӕй иу Мичурины хъӕу. Ӕз уым райгуырдтӕн, схъомыл дӕн, скъола фӕдӕн. Мӕ рацыдтӕн куыстмӕ, мӕнӕ сахармӕ. Горӕтмӕ. Ма уӕддӕр хъӕуы цардӕй зын ды цы схонис, афтӕ зӕгъыс, ӕнцон дзы нӕу? Ӕнцон. Цавӕр фадӕттӕ дын дзы нӕ, уавӕртӕ дын дзы нӕ фаг кӕны? Цӕрынмӕ? О. Адӕймаг куы змӕла, куы архайа истӕуыл, то цӕрдзӕнис. Исты йӕхицӕн куы сӕвӕра, исты пълӕнттӕ куы скӕна, мӕ сӕ хъуамӕ хӕст кӕна. Уымӕ дӕуӕн дӕ бон зӕгъын у, Цадбадгӕ ницы рауайдзӕнис. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ хъӕуы цӕргӕй ныртӕккӕ ды нӕ тыхсыс. Ницӕмӕй тыхсыс. Мӕнӕ хъӕуы цы уавӕртӕ уыдон фӕхуыздӕр кӕнын. Цӕмӕй тыхсынц, ӕз дӕр уымӕй тыхсын. Уый, уый, нӕ, уый мӕ фӕнды базонын, цӕмӕй тыхсынц Мичурины хъӕуккӕгтӕ? Ерын ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕз мӕнӕ горӕты кусын, мӕ хӕлӕг кӕны мӕн афтӕ хорз хӕлӕгӕй. Ӕз куы фенын стадионтӕ, сквериктӕ, архайд сты, хӕрзконд сты, сывӕллӕттӕ хъазынц. Ермахмӕ ахӕм уавӕртӕ нӕй, йе стадион нӕм нӕй. Ӕз мӕхӕдӕг стадион схъомыл дӕн. Мӕ уарзын уыцы куы вӕййы алцыдӕр уӕд хорз вӕййы. Уӕд лӕппутӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр кусынц, кӕсынц мӕ хъомыл кӕнынц. Бамбӕрстам дын, ома дӕ фӕнды, цӕмӕй дзы уа фӕсивӕдӕн хиирхӕфсӕн бынӕттӕ, адӕмӕн та улӕфӕн бынӕттӕ, адӕмӕн та фылдӕр йед куыд уа фадат цӕрынмӕ, кастӕн куыд уа, мӕнӕ ӕрыгон адӕм чи сты, уыдон чи ацарди, уыцы адӕммӕ, хистӕртӕм. Хъуамӕ сӕм каст уа, ӕмӕ сӕм мӕнӕ нӕ зӕрдӕ нӕ ног хъӕуыхицау ӕвӕрӕм, цӕгӕн уыдӕттӕм ӕркӕсдзӕнис, ӕххуыс кӕндзыстӕм. Кӕмӕн ис бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕмӕн чидӕр ахицӕн ис. Сӕм кӕсын хъӕуы. Социалон фарстытӕм дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсай, уымӕ. Диана, дӕуӕн та де стырдӕр бӕллиц цы у? Эх, тӕхуды мӕнӕ Мичурины хъӕуы куы фӕзынид, зӕгъгӕ. Мӕнӕ куыд загъта, афтӕмӕй нӕм улӕфӕн фӕз дӕр нӕй. Спортзал дӕр нӕм куы уаид бӕргӕ, йӕ кой ракодтой. Ныфс дарӕм, кӕй нӕм фӕкӕсдзысты администрацимӕ нӕм тагъд рӕстӕджы кӕй фӕзындзӕн. Ома дынджыр цыдӕр спорткомплекс нӕ агурӕм, фӕлӕ мӕнӕ иу гыццыл спортзал кӕм аирхӕфсой адӕм сӕхи, уый. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр ӕрыгон адӕмӕн се ппӕты вазыгджындӕр фарста уый у, мӕ хъӕуы куыст бынат нӕй ӕмӕ ӕрыгон адӕм кусынмӕ иууылдӕр горӕтмӕ цӕуынц. Наумӕй дӕхӕдӕг дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр горӕты кусын. Фылдӕр горӕты кусын. Куыд дӕхӕдӕг дӕхиуыл кусыс, ахӕм куыстыл фӕхӕст дӕ? Дӕ, нӕ? Афтӕ у хъуыддаг. Эйла, мӕнӕ байхъуыстай, нӕ, дӕ хъӕуы цӕрджытӕм уыцы хабӕрттӕ ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр зоныс, фӕлӕ уӕддӕр мын афтӕ равӕр хъӕуы фарстытӕ, уӕд дзы ӕппӕты фыццаг алыггӕнинаг кӕцы у, мӕнӕ йын фӕлӕууӕн ын нал и, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ӕм нал и, зӕгъгӕ, уый цымӕ цы у? Алцыдӕр. Мӕнӕ цы радзырдтой, алцыдӕр. Афтӕ дын мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕ ай раздӕр скӕнын хъӕуы, ай дыккаг. Фӕлӕ йӕ ӕмбарын, что, ну, мага Люда. Ома уым алцыдӕр у. Газ уӕм ис, мӕнӕ адӕмы цӕрынӕн цы фӕхъӕуы. Алцыдӕр. Дон уӕм хорз цӕуы. Мӕнӕ Ермайӕ зонут, ӕвӕццӕгӕн, Мичурины ис ма Хурыхъӕу. Мӕ уырдӕм фӕндаг уыди тынг ӕвзӕр. Фарон ӕй сарӕзтой Хурыхъӕумӕты. Ацы аз дӕр нын ныфс бавӕрдтой, что уалдзӕджы уже Хурыхъӕуӕн йӕхицӕн дӕр асфальт сӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ уыдзӕни ну, дзӕбӕх. Ну, ердынӕй Людӕ куыд зӕгъон, иуылдӕр ӕй зонынц, ӕз медицинӕйы ӕрбацыдтӕн ацы куыстмӕ. Ӕмӕ Мӕ лӕппу чи у, уый цыди ӕндӕр хъӕутӕм, борьбамӕ, хъӕбысӕй хӕцыди мӕ алы хъӕутӕм цыди. Мӕ уый тынг зын у тӕккӕ хъӕуӕн. Особенно мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕй, дыууӕ-ӕртӕ сывӕллоны. Мӕ ёй стыр йед сӕ курынмӕ. Ну, ныфс нын вӕрынц. Мӕ йедмӕ гӕсгӕ, мӕ кусынмӕ, мӕ куыстмӕ гӕсгӕ ӕз ёй дӕр куы скӕнон, ё цы модуль нын куы сӕвӕрой. Вот уырыссагау загъда, я исполнила свою миссию. А, афтӕ дӕм кӕсы? Да. Хорз, уӕд уал иннӕ лыггӕнинаг фарстмӕ ӕркӕсӕм. Уӕвгӕ лыггӕнинаг цас у? Культурӕйы хӕдзар, куыд загътам, афтӕмӕй не сцалцӕг кодтой, фӕлӕ йӕ не сфӕлдыстадон къорд куы бабӕрӕг кодта, уӕд раци рабон ӕмӕ дзы цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кодта. Цавӕр уыдысты, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм. Елойты Хъазбег сывӕллӕттӕн ирон кафт амоны. Аивадон бӕстыхай ис кафджытӕ, фӕндырдзӕгъдджыты къордтӕ, стӕй ма сывӕллӕттӕн арӕхсын къухты къорд. Кусынц гӕххӕтмӕ пластилинимӕ. Уыдис нӕм раздӕр казачий хор, фӕлӕ цӕмӕдӕр бюджет нӕ фаг кӕны, хца нӕ фаг кӕны мын руководителӕн нал фыстой ӕмӕ йӕ ныууагъта. Ныр нӕм ӕндӕр мӕнӕй фӕсивӕд нырма нӕма райдтой цӕуын, фӕлӕ фӕсивӕд куыд сты, уӕд хъазыдысты доминотӕй, шашкӕтӕй, шахмӕттӕй, нардтӕй, ис нӕм уӕртӕ бильярд, теннис. Уыдӕттӕй хъазыдысты. Фӕлӕ цымӕ клубы кусджытӕн сӕ тыхст цы у, кӕд ӕмӕ культурон хӕдзар у бындуронӕй ногарӕзт? Райгонд у мӕ зӕрдӕм растдӕр мӕнӕ отопление. Хъарм нӕм у, ӕгӕр тӕвддӕр ма нӕм у, кӕнгӕ дӕр акӕнӕм. Ёйзи ӕндӕр, мӕнӕ нӕ пъол дӕр уже ныззыхъхъыртӕй дӕлӕм ӕркӕсут. Тӕнгымгом уыдысты, ӕрцалмӕ раздис, мӕ уже дӕлӕ ныззыхъхъыртӕ сты. Уӕлӕ сценӕ дӕр усилить не скодтой мӕ сывӕллӕттӕ гӕпп-гӕпп куы фӕкӕнынц, уӕд хъазы афтӕ. Мӕ бынӕй рыг уӕлӕмӕ цӕуы хуынчъытӕй. Ис дзы ӕндӕр хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Сӕрды тыхджын къӕвда куы уыдис, тыхджын къӕвда дымгӕимӕ, уӕд ардӕм ӕрбауарди, уӕлиом ис пожарный дуар. Балкъонимӕ мӕ уырдыгӕй ӕрбауардис, мӕ адон ныххуылыдз сты, мӕ дӕлӕмӕ ӕрхаудтой. Нӕ дуӕрттӕ сты гӕххӕттӕй дуӕрттӕ, афтӕ цы зӕгъӕм. Фенӕн сӕ. Фенӕн мӕнӕ Адон дуӕрттӕ фидар сӕ кодтой, растдӕр сӕ монтажный пенӕйӕ баныхӕстой. Мӕ мӕнӕ йӕ уже рахаудта, мӕнӕ сывӕллӕттӕ. Ацы дуар, мӕнӕ ацы дуар дӕр тагъд рахаудзӕн, уымӕн ӕмӕ йын ограничитель нӕй дӕлум бынӕй мӕ къулыл йӕхи хойы. Ноджы ма иу ран ӕддӕмӕ хъӕр дон ӕмӕ къул хъуына кӕнын райдыдта, уӕдӕ йӕ сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ чъырӕй сцӕгъдӕн дӕр нӕй. Кӕцӕй цӕуы уымӕл? Уыцы ран цӕуынц доны хӕтӕлтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ хорз иугонд не рцыдысты. Аразджытӕ ацы хъӕндзинад бӕстыхайы цы хъарм гӕнӕн ис, уый аххос кӕнынц. Мӕнӕ ацы къӕсӕртӕ афтӕ конд сты, мӕ даргъ лӕг уырдгӕй куы рацӕйтӕха, уӕд йӕ сӕрыл уым ныццӕвдзӕнис. Мӕ сын уый дӕр загътон, мӕнӕ ма йӕм иу ступенькӕ хъуыди, ардыгӕй райдайӕн хъуыдис. Уӕдӕ цардӕр хъулӕттӕ кӕны. Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын йӕ ӕфсӕн конструкци сырхӕрмӕгӕй сахуырстой ӕмӕ ныр уымӕл кӕны. Уӕдӕ клубмӕ бахизӕнтӕ дӕр сты тынг бырынцъаг, уӕлдайдӕр зымӕгон, ӕмӕ хъӕу цӕрджытӕй сӕ хӕдзӕрттӕй ӕрбахастой гауызтӕ, байтыдтой сӕ асинтыл. Хъӕу адӕм бузныг сты ног арӕзтӕн, фӕлӕ дзы уыцы цыбыр рӕстӕг аипптӕ кӕй фӕзынд, уый сӕ тыхсын кӕны. Иу боны архайдӕн нӕу культурон хӕдзар, фӕлӕ хъуамӕ дзӕвгар азтӕ фӕлӕууа. Уыртаты Сӕрмӕт Битъиты Давид Комайты Сослан сӕрмагондӕй комӕй-коммӕ. Ахӕм ӕрмӕг систа нӕ уацхӕссӕг культурӕйы хӕдзарӕй. Ӕмӕ нын ныртӕккӕ комкоммӕ бастдзинад и Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Сталбег, дӕ изӕр хорз! Уе зӕртӕ хорз уӕнт, хъусын уӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Сталбег, культурӕйы хъӕндзинӕдты тыххӕй зонут сымах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Ӕмӕ куыд баххуыс кӕндзыстут Эросы хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнынмӕ? Администрацийы кой кӕн, районы администраци. Арӕзтад куы цалцӕг кодтой, уӕд нӕ архитектор чи у, районы архитектор Хӕмӕтты лӕппу, ой арӕх цыди уырдӕм, сӕ хъӕндзинӕдтӕ сын дзырдта куыстгӕнджытӕн, фӕлӕ сӕ хъус уыйбӕрц лӕмбынӕг нӕ дардтой, ӕмӕ Уыцы хъӕндзинӕдтӕ уый тыххӕй рауадысты. Ӕртӕккӕ мах уыдон фарстатӕ иуылдӕр систам. Ӕз дзы мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн уыцы клубы, кастыстӕм ӕм, архитектор дӕр, стӕй районы хицауад, мӕнӕ администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр, стӕй районы сӕргълӕууӕг дӕр уыцы хъӕндзинӕдтӕ иуылдӕр сӕхӕдӕг федтой ӕмӕ загътой, афтӕ ӕнӕмӕнг сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ цы куыста арӕзтадон куыстгӕнджытӕ архайдтой, уыдонӕн мӕнӕ бабар кодтам, цӕмӕй ӕрцӕуой ӕмӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ хъӕддзинад ис, уыдон сраст кӕной цыбыр рӕстӕгмӕ, ныхас нӕм уыди уый тыххӕй. Хорз уыд, уый хорз хъуыддаг, иугӕр мын афтӕ загътой, уӕд ӕмӕ ма фӕрсон, лӕвар бакӕндзысты уыцы хъуыддӕгтӕ? Уыцы хъуыддӕгты хъуамӕ сӕхи хардзӕй скӕной, тыххӕй ӕмӕ уыдон сӕхи расткӕнинаг хъуыддӕгтӕ сты. Бамбӕрстам, уый хорз. Стӕй ма дӕ уӕд афӕрсон, иугӕр нын демӕ бастдзинад и, уӕд администрацийы минӕваримӕ. Хӕрзӕрӕджы уыди ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, мӕнӕ цалдӕр боны размӕ Ӕрыдоны спортивон комплекс, зӕгъынц, хъуамӕ байгом уыдаид афӕдзы кӕрон, фӕлӕ йӕ ӕмгъуыд хаст ӕрцыди. Цай аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕмӕ кӕд уыдзӕни, кӕд ӕй байгом кӕндзысты? Ёсы хъуыддагыл дӕр ныхас цыди. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Миньяла Сергей Иваны фырт дӕр уыдис ацы бынӕтты, ёсы спорткомплексы ӕркастис. Йӕ куыстады чи кусы, уыдонӕн сӕ разамонимӕ дӕр ныхас кодта ӕмӕ йын ныфс бавӕрдта, февралы кӕронмӕ фӕуыдзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма дзы разынди цыдӕр ӕнӕ кӕй не рхъуыды кодтой, ахӕм куысты хабӕрттӕ. Мӕ уыдоны хъӕуы хицӕн тендер скӕн, мӕ уый дӕр скодтам. Ӕвӕццӕгӕн, иу апрель кӕрӕттӕм маймӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддагыл бакусдзыстӕм, цӕмӕй иттӕг хорз цалцӕггонд ӕрцӕуа уыцы объекты тыххӕй. Майы кӕронмӕ. Иугӕр спорткомплексы кой скодта мӕнӕ не студийы дӕр дзырдта, Мичурины хъӕуккӕгтӕ зӕгъынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, хъӕуы цӕрын сӕ фӕнды, ӕрмӕст сын ӕй фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ спортивон комплекс. Эллӕ йӕ зӕрдыл дары, ныфсӕй тынг ис, ӕмӕ дзы кӕй фӕзындзӕни, хицауадӕн зӕрдӕ кӕмӕй бавӕрдтой, ахӕм спортивон комплекс. Кӕд фендзысты мичуринӕгтӕ та уыцы диссаг? Мах раст куы зӕгъӕм, йӕхӕдӕг дӕр ӕй дзырдта, стӕй мӕ нӕ хъуыстон сӕгъӕуккӕгтӕм дӕр, Ерикмӕ дӕр, чызгмӕ дӕр, ӕмӕ раст зӕгъынц, лӕмбынӕг каст цӕуы хъӕумӕ, уый ӕнӕмӕнг у. Уый тыххӕй мӕ цыбыр рӕстӕгмӕ скъола дӕр, медпункт дӕр, иннӕ куыстытӕ дӕр ӕртӕккӕ уыдонмӕ цы донхӕтӕлтӕ ис, ахӕм донхӕтӕлтӕ, ахӕм водопровод иу хъӕуы дӕр нӕй. Мӕ сын бирӕ куысттӕ бакодта, администрацийӕн бирӕ хорз хъуыддӕгты фӕкастис, фӕлӕ мӕнӕ ацы спортивон зал чи у, ууыл дӕр бакусдзыстӕм цыбыр рӕстӕгмӕ. Мӕ гӕсгӕ, кӕд ацы аз нӕ къухы нӕ бафтыд дӕр иннӕ аз мы план кӕндзыстӕм, цӕмӕй сын уыцы хъуыддаджы баххуыс кӕнӕм уый тыххӕй. Сталбег, стыр бузныг дӕ ныхӕстӕй нын нӕ зӕрдӕ барухс кодтай. Раст зӕгъгӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уыцы хабӕрттӕ конд кӕд ӕрцӕудзысты ӕмӕ та сӕм цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Бузныг, абон нын бастдзинад кӕй уыд. Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг. Нӕ уазӕг нӕ студийы бастдзинад нын уыди Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Мӕмӕ афтӕ кӕсмӕ сымахӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕхсызгон уыди, цы фехъуыстат, уый гӕнӕн и Эламос хабӕрттӕ ды нӕуи дӕр зыдтай, фӕлӕ клубмӕ та фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, уӕд загътой уын хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ аиуварс кӕндзысты. Фӕлӕ йӕ сарӕзтой ног клуб уыни уӕддӕр. Ерун ног клуб куы скодтой культурӕйы ардзӕст, уӕд уӕм куыд кӕсы, чи йӕм цӕуы, уыцы сывӕллӕтты нымӕц фылдӕр фӕци, къордтӕ фылдӕр фесты, куыд у уавӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр нӕ фесты, къордтӕ дӕр нӕ фӕфылдӕр сты. Ӕмӕ бӕргӕ хуыздӕр уаид, ӕмӕ нӕ къордтӕ куы фӕфылдӕр уаиккой. Уымӕн ӕмӕ скъолайы дӕр уыйас къордтӕ нӕй, клубы дӕр нӕ уыдис, ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ, ну, йӕ бон кӕмӕн у, ныййарджытӕй уыдон сӕ цот ласынц чи горӕтмӕ, чи Рыдонмӕ. Уӕддӕр афтӕ у. Ӕмӕ цӕмӕй иумӕ баххуыс кӕнӕм нӕ сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ ног къордтӕ байгом кӕнын хъӕуы нӕ культурӕйы галуаны. Ма уый цӕимӕ баст у, Элла? Хъомылгӕнджытӕ фаг нӕй, ӕви адӕм нӕ зонынц ӕмӕ сӕ нӕ фӕнды клубмӕ рбацӕуын, сахуыр сты, зӕгъӕм, Рдоммӕ цӕуын, сахуыр сты Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуынмӕ, уый тыххӕй нӕ цӕуынц, аххосаг сӕ мидӕг и? Раст дын куы зӕгъон, Людӕ, уӕд кусын ер нӕ райдыдтон мӕ Ёсы йед нырма ер райдыдтон ӕмбарын, чи дзы куыд у, куыд у. Мӕ мын район ер Баситы Владислав тынг зӕрдӕбын ныхӕстӕ бавӕрд, загъта ӕмӕ, дам, сараздзыстӕм уын драм-кружок дӕр дзы куыд уа сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ иуылдӕр кафыны здӕм не сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕр къухӕй арӕхстджындӕр вӕййы. О, чидӕр къухӕй арӕхстджын майомӕн мын тынг зӕрдӕбын ныхӕстӕ фӕкодта ӕмӕ загъта, скӕндзыстӕм, феххуыс уын кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ уавӕр дӕр тынг зындзинад уыди ацы пандемийӕимӕ. Ӕмӕ йе рзнон сӕм уыди кафджытӕ, кафӕн кружокмӕ сӕм куы бакастӕн, уӕд мӕ зӕрдӕ ахӕм цин кодта, чъыллиппытӕгӕнгӕ тахтысты танцтӕм. Мӕ ахӕм ӕхсызгон мын уыди, ердынӕй куыд зӕгъон, мӕ бонӕй-бонмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуынц. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иуылдӕр танцтӕ здӕм не сты мӕ Науи та дзы бынат фаг и, афтӕ дзы ис, ӕмӕ кӕцыдӕр агъуыстытӕ афтид сты. Ис, ис. Ир дзы бынӕй нӕм тынг дзӕбӕх дынджыр фойеимӕ нӕ фӕсивӕд сӕхицӕн балхӕдтой бильярдный стъол, балхӕдтой теннисный стъол. Мӕ сӕртӕккӕ рывӕрдтой мӕ ермӕ ограничительные меры-тӕ кӕй хуыдтам пандемийӕйы, уыдон уже систой ӕмӕ уже сабыргай-сабыргай райдыдтой цӕуын ӕмӕ ну, зӕрдӕ уымӕй тынг рухс кӕны. Бамбӕрстон. О, бакусдзыстӕм, клубы тыххӕй дӕр бакусдзыстӕм. Ахсджиаг ма вӕййы фӕндӕгты уавӕр дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт хъӕутыл ахӕссын никӕй бон у, уымӕн ӕмӕ сӕ радыгай фӕкӕнынц. Эрик, Мичурины хъӕуы фӕндӕгтӕй разы дӕ? Абоны бон тынг хорз фӕндӕгтӕ сты, раздӕр рӕстӕгимӕ абаргӕйӕ. Фӕлӕ ма мӕм ахӕм ис хъуыды, Елы, мӕнӕ нӕм заманайы ахӕм бынат ис, мӕнӕ куыд Хуыцау цыма радта, набережный чи у, мӕнӕ доны был Гагарин онг, о. Дамбӕ конд у, алцыдӕр конд у. Мӕ мӕнӕ районы хицауадмӕ Мырзаты Владислав Батырбеджы фыртмӕ баныхас кӕнӕм йемӕ ӕмӕ фӕкӕсой район, районы кусджытӕ. Нӕ цы набережный срӕсугъд кӕнӕм. Мын ам горӕты фенӕм тынг рӕсугъд набережный. Уадзмӕ дӕр уа, клуб дӕр хорз у, фӕлӕ улӕфт уадзӕн хорз бынат у. Сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕр ацӕргӕ адӕм дӕр Иу сӕ фӕллад уадздзысты, прогулкӕтӕ кӕндзысты. Ӕцӕгӕн дӕр хорз хъуыддаг уыдзӕн, куы срӕсугъд кӕнӕм. Цъӕх нӕу дзы скӕн, асфальт скӕн, цырӕгътӕ дзы сывӕр. Мӕ уадз мӕ улӕфой. Мӕн дӕр бафӕндыди уыцы нывтӕ фенын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, куы срӕвдз уой, уӕд нӕм фӕдзурдзыстут ӕмӕ мах ныццӕудзыстӕм ӕмӕ уым дӕр ӕрмӕг сисдзыстӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, арӕх нӕ вӕййы, цӕмӕй хъӕуккӕгтӕ ӕрбацӕуой, иу администрацийы сӕргълӕуджытӕ, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕдзурынц, хорз у, кусӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ арӕх нӕ вӕййы, цӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕ уыциу-зӕрдионӕй зӕгъой, нӕ хъӕу хорз у, нӕ зӕрдӕмӕ дзы бирӕтӕ сӕ ӕрмӕст ма мын уыцы гыццыл бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ ӕхсызгон уыди абон сымахимӕ фембӕлын, аныхас кӕнын. Элла, цыдӕриддӕр уӕм фӕндтӕй, уыдон уӕ къухы бафтӕд, ӕнцонӕй уын куыд рауайой уый цӕрджыты зӕрдӕрухсӕн. Бузныг абон не студийы уазджытӕ кӕй Иу ныхас ма можно зӕгъын. Кӕд гӕнӕн и, уӕд цӕуына. Мӕнӕ бӕрӕгбон. Бӕрӕгбоны дуармӕ стӕм сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Рӕсугъд бӕрӕгбон у мӕ дзӕбӕхӕй цӕуы аз дӕр. Амондхӕссӕг. Мады-Майрӕмы хорзӕх цӕуӕд сылгоймӕгты, мӕнӕ сымах, Мичурин цӕрджыты, нӕ республикӕйы сылгоймӕгты ӕмӕ сӕ зӕрдӕ арфӕ кӕнын ӕз. Зӕрдӕбынӕй, дзӕбӕхӕй цӕуӕд алы аз дӕр. Уарзон адӕм уӕд. Бузныг. Ахӕм ӕхсызгон ныхӕстӕй нӕ программӕйы фыццаг хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр сӕмбӕлдзыстӕм ӕмӕ нӕ ныхас уыдзӕн цымыдисаг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Социалон хызты афӕдзы ӕрдӕджы размӕ апарахат ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Суададжы фӕсивӕд сусӕгӕй бацӕуынц тренажерон залмӕ. Уымӕн ӕмӕ спортӕй кӕм архайой, уый сын нӕй. Чи дзы ис, уый та ӕхгӕдӕй лӕууы. Ӕрыгон лӕппу спортмӕ ӕмхиц куы уа ӕмӕ уыцы хъуыддаг йӕхӕдӕг куы агура, уӕд ныййарджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнад цин кӕнут, нӕ фӕсивӕд лӕууы раст фӕндагыл, ӕгайтдӕр ма ӕвзӕр митӕ нӕ кӕнынц. Ӕцӕгдзинадӕй та афтӕ уайы, ӕмӕ фӕсивӕд сӕхиуыл бӕргӕ кусиккой, пайдахӕссӕг хъуыддӕгтыл сӕхи ирхӕфсиккой, фӕлӕ сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ вӕййы. Уӕдӕ куыд архайӕм фӕсивӕды хъӕуты бауромыныл, ӕрыгӕттӕ дзы хорзырдӕм ивдзинӕдтӕ уынынц ӕви нӕ, абон бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Районтӕ спортивон фӕзтӕй ӕмӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕй куыд ифтонггонд сты, ууыл. Не студийы уазджытӕ та сты Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады национ проектты ӕмӕ финансон архайды хайады раззагдӕр специалист Хъайтмазты Владислав, Горӕтгӕрон районы Чермены хъӕуы фӕсивӕд Хуыдиаты Арсен ӕмӕ Цъӕхилты Сослан. Ой, изӕр хорз. Мӕ фыццаг фарст, Владислав, дӕумӕ дӕхӕдӕг кӕцы ран схъомыл дӕ? Хъӕуы горӕты? Уӕрӕсейы. Фӕлӕ фӕстӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм, иу цыппӕрдӕс азы мыл куы цыди, ӕмӕ уӕд сахуыр кодтон ирон ӕвзаг. Мӕ цардтӕн Буроны. Уый дӕр ма дзы, нӕ? Мӕ Буронмӕ куы рцыдтӕ, уӕд дыл цал азы цыди? 13. 13 азы. Уый уӕддӕр нырма сывӕллон уыдтӕ нырма, 18 азы цалынмӕ нӕ сыххӕст вӕййы адӕймагыл, уӕд нырма сывӕллон нымад вӕййы. Зӕгъ-ма, разы уыдтӕ, йӕ цавӕр хиирхӕфсӕн фӕрӕзтӕ, бынӕттӕ фӕсивӕдӕн Буроны еумӕй? Дӕ зӕрдыл дзы цы лӕууы? Буроны дзы ницы ахӕмӕй. Гыццылӕй хъазыдыстӕм. Ну, асфальт дзы уыди, пурти уыди, хъазыс. Мӕхимӕ хӕдзары уыди штангӕтетӕ, фӕлӕ мӕхӕдӕг кӕй скодтон дуртӕй, цӕлхытӕй. Мӕн фӕнд кодта мӕхиуыл архайынмӕ архайдтон. Дӕхӕдӕг дӕхи хъарутӕй. Хорз ма дзы ӕрдзы нывтӕ дӕр рӕсугъд уыдысты. Уымӕй размӕ ма мӕ фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Махмӕ кусы комкоммӕ бастдзинады телефон. Сӕвзӕрдзӕни нӕм гӕнӕн и ӕмӕ бӕлвырд фарстытӕ нӕ студийы уазджытӕм уӕ хъуыдытӕ уӕ зӕгъын фӕнддзӕни, ӕрбадзурут нӕм не студимӕ ӕмӕ уӕ фарстытӕ кӕнӕ уӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнут. Фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр Владислав афӕрсын фӕнды, иугӕр абон спортивон фӕзты кой кӕнӕм, хъӕуты цы уавӕры сты, йе уый цавӕр программӕтӕ кусы Цӕгат Ирыстоны, цӕмӕй хъӕуккаг фӕсивӕды уавӕр фӕхуыздӕр уа? Хиирхӕфсынӕн уал. О, ӕмбарын дӕ. Ирыстоны кусы программа федеральный национальный проект «Спорт норма жизни». Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ бирӕ кӕнынц скодтам мах, ердын куы зӕгъон, мах скодтам семь физкультурно-оздоровительных комплексов открытого типа. Хъӕуты дзы ӕртӕ уыдысты Мызуры, Джызӕлы ӕмӕ Эльхотовы. Уый кӕцы азы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты? 2017 азы, 2018 азы скодтам Джызӕлы, 2019 азы мах скодтам Эльхотовое ӕмӕ Мызуры. На уый махмӕ уымӕй ногдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕртыны бӕрц байгом кӕнынмӕ ма хъавут ацы аз къухы бафтдзысты ӕви нӕ? Ацы аз уыдзӕн факод Южный поселочы. Ӕндӕр ахӕмӕй дзы ницы. Уый бӕрц хца дзы нӕ вӕййы ӕмӕ иу азмӕ скӕнӕм алы ран дӕр площадкӕтӕ кӕнӕ спортзалтӕ. Мӕнӕ Чермены хъӕу йом дӕр фӕнд кӕнӕм спортзал зал саразынмӕ. Черменмӕ хъӕумӕ тӕккӕ бавналдзыстӕм бӕстондӕр, гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ ма йӕ фӕнысан кӕнон, ома ацы аз скӕндзыстут иунӕг спортивон фӕз, растӕй бамбӕрстон? Физкультурно-оздоровительный комплекс открытого типа. Ма дзы уыдзӕн ГТО площадка Хуымӕллӕджы. Иннӕтӕ уже горӕты. кӕндзысты. Хъӕуты дыууӕ. О, хъӕуты дыууӕ. Дыууӕ раны. Ӕмӕ нӕ уый та ермӕ фӕнды нӕ уазджытӕ фӕрсын Арсен ӕмӕ Сослан. Куыд уӕм кӕсы, мӕнӕ Владислав афтӕ зӕгъы, хъӕуты дӕр архайӕм, мӕнӕ спорт норма жизни, зӕгъгӕ, уыцы программӕ нӕм кусы. Сымахӕй ӕнкъарут ӕмӕ нӕ республикӕйы хъӕуты мӕнӕ спортивон фӕзтӕй, бынӕттӕй ифтонг кӕныны хъуыддаг фӕхуыздӕр и? Нырма уал республикӕйы кой кӕнӕм, уӕддӕр сымах ӕрыгӕттӕ стут, ӕвӕццӕгӕн, алы ран дӕр вӕййут, кӕмдӕр фембӕлут уӕхи мгӕрттимӕ. Куыд уӕм кӕсы, нӕ республикӕйы спортивон цард куыд у хъӕуты? Профессионалон чи нӕу, уый? Хъӕуты? Хъӕуты. Куыннӕ фӕхуыздӕр и. Ирлӕгуӕддӕр алы ран зонгӕ дӕр им ӕрбадзурынц ӕмӕ ма нӕхи алвӕр дӕр фӕфӕрсынц, мӕ сӕ лӕгуӕддӕр афӕрсы. Фӕлӕ фӕзӕгъынц, бирӕ хъӕутӕ бирӕ хуыздӕр ома спортивон хабар ӕздӕм тынг хуыздӕр у. Мӕнмӕ бирӕтӕн фадат дӕр нӕй, цӕмӕй мӕнӕ горӕтмӕ ацӕуа. Ме хъӕу ӕртӕ-цыппар сывӕллон кӕмӕй, уымӕй куыд арвитдзӕн сывӕллон горӕтмӕ? Хца йын хъӕуы, иуӕн хъӕуы, ме хъӕуы мидӕг куы уайт, уӕд ын ӕнцондӕр нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ӕрдӕбон уӕ размӕ ам уыдысты Мичурины хъӕуккӕгтӕ дӕр, ӕмӕ уыдон дӕр тынг бӕллынц, цӕмӕй сӕ хъӕуы фӕзына спортивон комплекс, нӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой, ног аз йӕ кӕй кӕндзысты, уый. Уыцы программӕмӕ гӕсгӕ нӕ уды кӕй Фарон кой Мичуринӕй кӕныс, сарӕзтой площадкӕ, спортивон площадкӕ. Ӕвӕццӕгӕн, арвы бын чи вӕййы, уый нӕ? О, открытыйгонд, о, да. О, ам та сын зӕрдӕ бавӕрдтой спортивон комплексӕй. Мӕ раздзӕн. Дзы хъӕуы скӕнын гӕххӕттытӕ. Ӕппӕты фыццаг цӕуы зӕхх, зӕхх, стӕй проект, проект ӕмӕ проектыл экспертизӕ хъуамӕ уа. Мӕ уыдон куы уой, уӕд мах ӕрвитӕм федеральное министерство, ӕмӕ куыд заявкӕйы дӕттӕм, афтӕ. Ӕмӕ уӕд раст ӕй ӕмбарын, кӕд ацы аз нӕ республикӕйы хъӕуты ӕрмӕстдӕр дыууӕ ахӕм бынаты фӕзындзӕни, ӕмӕ дзы ды та афтӕ зӕгъыс, афтӕ дзы бирӕ куыст нӕ вӕййы, хъӕуы бацӕттӕ кӕнын бӕлвырд гӕххӕттытӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уыцы хъӕуты ӕмӕ районты администрацитӕ ӕвзӕр архайынц, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ гом кӕнынц фылдӕр хъӕуты, уӕдӕ цӕимӕ баст у? Уыцы гӕххӕттытыл цӕмӕй баархайай, уый тыххӕй бирӕ хца хъӕуы. Лӕвар дын ӕй ничи скӕндзӕн. Стӕй рӕстӕг дӕр дзы бирӕ исы. Йӕ иу ӕхсӕз мӕймӕ ӕвӕццӕгӕн скӕндзысты, уымӕй раздӕр нӕ. Стӕй хца федеральный бюджетӕй кӕй ратдзысты, йой дӕр бездонный нӕу. Радтой дын 100 миллионы, мӕ уыдон дих кӕнӕм. Куыд нӕ бон у, афтӕ сӕ кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай нын дзы нӕ вӕййы. Йе сымахмӕ ӕрмӕг ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой, ӕрӕджы бирӕгъзӕнджы дӕр сарӕзтой ахӕм физкультурон, спортивон фӕзуат. Кӕд гӕнӕн уыд бирӕгъзӕнджы, уӕ хорзӕхӕй-иу нын равдисут. Бабӕрӕг ӕй кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Нӕуый дзы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ нывтӕ ис, нӕуый йӕ федтам, цӕмӕй уын ӕй равдисӕм, цы хуызӕн у йе уый, мӕнӕ йай у. Нӕуый рӕсугъд у, аив, алы гӕнӕнтӕ ӕмӕ дзы фӕрӕзтӕ ис. Владислав, ай миййаг сымахмӕ бар дары ацы сымахӕй нӕ кодтат? Нӕуый тынг цымыдисаг у, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕд дзы уыцы рӕстӕг адӕм нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ бон уыди, чи ӕвӕццӕгӕн кусынмӕ уыди, мӕнӕ дзы нӕ уацхӕссӕг йӕхи ирхӕфсы, пуртихсы. Йе ахӕм хъуыддаг ис бирӕгъзӕнджы, уый дӕр хъӕутӕй иуы ӕмӕ ӕхсызгон хабар. Иннӕ та нын у Црауӕй нӕ иннӕ видеоӕрмӕг. Уым та хъӕуы цӕрджытӕ чи сты, уыдонмӕ ис сӕрмагонд ныстуан курдиатӕй зӕгъӕм. Ракурдзынӕн нӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын уый дӕр равдисой Црауӕй нӕ цыбыр ӕрмӕг табуафси. Уӕ бон хорз! Мах стӕм Црауы фӕсивӕд, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ хъӕубӕсты скӕнат спорты галуан. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фӕсивӕд цӕуы Алагир спортзалмӕ, чи боксмӕ, чи борьбамӕ, чи футболмӕ. Ӕмӕ уыцы тренировкӕтӕ фӕвӕййынц изӕрыгон, ӕмӕ алы хатт общественный транспорт нал вӕййы, мӕ чи йӕ мадимӕ рацӕуы, чи йӕ фыдимӕ. Ноджыдӕр ма бафтауын хъӕуы уый, ӕмӕ Црауы фӕсивӕды фылдӕр хай райдай хӕрзчысылӕй, дӕсгай азтӕ кӕуыл цӕуы ӕмӕ фӕуы 30 аз дӕр кӕуыл цӕуы, уымӕй. Сӕ фылдӕр хай цӕуынц спортмӕ. Фӕстаг автобус фӕцӕуы ӕхсӕзыл, ӕмӕ секциты фылдӕр хай та фӕвӕййынц авд-аст сахатыл. Мӕ уый тыххӕй нӕ хъӕуы спорты галуаны Црауы мидӕг. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй нын ам скӕной спорты галуан. Уый та Црауы фӕсивӕды курдиат фӕнды, уыдоны дӕр цӕмӕй сын уа спорты галуан. Ӕмбарӕм ӕй, уый спорты галуан саразын дӕхи загъдау къоппа ацаразын ӕмӕ хъӕдын хӕдзар ацаразын нӕу, хъӕуы дзы фӕрӕзтӕ дӕр. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, министрадӕн сӕ бон ирӕз фӕсивӕдӕн цӕмӕй баххуыс кӕнын у, цы сӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ бӕллиц цард ацӕуа? Гӕххӕтты конд куы уой, мӕ куы зонӕм, куы зонӕм ӕй вообще сӕ аргъ у, уӕд ӕй программӕ мах арвитдзыстӕм. Кӕнӕ федеральный программӕ, кӕнӕ ӕндӕр программӕ, ер Минсельхозмӕ дӕр и программӕтӕ, ма уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр аразынц. Фӕлӕ спортзал аслам нӕ ер, ер спортзал 50 миллионӕй уӕлӕмӕ цӕуы. Фӕндзай миллионӕй фылдӕр. Мӕ ралыг хъӕу банымай, кӕм дзы нӕй, дын рацӕудзӕн миллиардтӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, куыдӕй февзарут сымах, мӕнӕ ацы хъӕуӕн скӕндзыстӕм спортивон фӕз, ацы хъӕуӕн та нырма нӕма? Ерзи адӕм нӕ, ер йом 500 человек цӕры, иннӕ хъӕу цӕры 5000. Мӕ дыууӕмӕ дӕр нӕй. Кӕцы ранӕй хъӕу саразын? Ерман мын сымах зӕгъут. 5000 кӕми или 500 человек? Мах дӕр уымӕ гӕсгӕ аразӕм. Мама, уӕд фӕкӕсут уыцы хъӕуы ма нӕуый спортивон фӕрӕзтӕй ӕмӕ гӕнӕнтӕй исты ис ӕви нӕй уымӕ дӕр, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Цал хъӕуы ма ис, мӕнӕ ӕнӕмӕнгӕй дзы спортивон фӕзтӕ ӕмӕ бынӕттӕ скӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, Ирыстоны ахӕм хъӕутӕ цал и? Рӕстӕмбис нымадӕй. Ӕрдынӕй нӕ зӕгъдзынӕн точно. Уӕд та афтӕ хъӕутӕн сӕ фылдӕр хайы кӕнинаг у нырма спортивон фӕзтӕ ӕви йӕ къаддӕр хай? Ну, кӕс-ма, иу хатт ма. Мах скодтам ӕртазмӕ 26 площадкӕ, спортивон площадкӕтӕ, нӕ? Мӕ алы хъӕумӕ нӕ бон нӕу сразу скӕнын. Алы хъӕу нӕ дӕтты потребность. Глава района хъуамӕ сымбырд Цы хоныс алы хъӕу нӕ дӕтты, зӕгъгӕ, алы хъӕу йӕ курдиат нӕ бадӕтты, ома? Мӕнӕ нӕ хъӕу, зӕгъгӕ, уый хъуыды сӕм нӕ вӕййы? Уӕдӕ вӕййы дзы план до 2024 года. Мӕ дзы район хъуамӕ зона. До 24 года мӕн цы фӕнды? Йой-йой мӕ йой. Мӕ уый дӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕй зона. Уый тыххӕй мӕ содержани мӕн дзы баззайдзӕн, уый дӕр аслам нӕу. На баланс тренера посадить. Дӕ кусӕнгӕрзтӕ, дӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕ ӕппӕт уыдӕттыл дӕр чысыл ӕхца нӕ фӕцӕуы. Нӕ ныхасы райдайӕн Суададжы кой мах дзӕгъӕлы не скодтам. Ныртӕккӕ нӕ фӕнды равдисын уӕддӕр сӕ хъуыддаг цӕмӕ рцыди, уый. Гӕнӕнимӕ сымах дӕр фехъуыстат, Суададжы фӕсивӕд сусӕгӕй тренажерон залмӕ-иу бацыдысты ӕмӕ-иу уым спортӕй архайдтой. Цы баисты, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм мах нӕ ӕрмӕгӕй. Табуафси. Заманай хиирхӕфсӕн бынат кӕстӕртӕн. Рӕсыгъге мӕхӕдӕг хъӕуы схъомыл дӕн ӕмӕ йӕ зон алы хатт фӕрӕзтӕ нӕ фӕфаг кӕнынц, уый. 2020 фӕцӕгӕм азы фӕззӕджы Суададжы йӕ дуар байгом кодта ног ӕмӕ алцӕмӕй ӕххӕст спортивон зал. Фӕсивӕдӕн ӕнцон ӕмӕ ӕхсызгон у райдзаст уаты хъаруйы фӕлтӕрӕнтӕ кӕнын. Ам тренировкӕ кӕнынмӕ хуыздӕр у, мат дзы стырдӕр у, тренажертӕ дзы и, канат, турниктӕ алцыдӕр хорз. Нӕ дзаумӕттӕ раивӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсӕм нӕ тренермӕ, хӕтӕлдонӕй хъуамӕ-иу ӕрбацӕуа. Афӕдзы размӕ дӕр ма спортуарзаг кӕстӕртӕн ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыд. Иутӕ архайдтой хъӕускъолайы залы, иннӕтӕ та сӕ хистӕртӕ ластой Алагирмӕ. Абон ныййарджытӕ райгонд сты ног спортивон бӕстыхайӕ. Разы дӕн, тынг хорз зал у, рӕсугъд, алцыдӕр дзы ис. Раздӕр нӕм дӕлӕ скъолайы уыди гыццыл зал ӕмӕ уым нӕ дзы душевой уыди, нӕ дзы кърант уыди, нӕхӕдӕг ӕй дзырамӕлттӕй скодтам. Уӕдӕ тренерты куыст дӕр ницы къуылымпы кӕны, разы сты алцӕмӕй дӕр. Бӕргӕ хорз у, мӕнӕ хъӕуы ахӕм зал кӕй байгом и, сывӕллӕттӕн ис гӕнӕн, кӕм заниматься кӕной. Алагир кой скодтам мӕ дзӕгъӕлы нӕ. Фондз азы цыппӕрӕм скъолайы кусы спортивон клуб. Хӕссы Къудухты Бесиччы ном. Абон дзы хъӕбысӕй хӕцын ахуыр кӕнынц 75 лӕппуйы. Цавӕр приемтӕ зоныс? Мельница, кочерга, проход, бедро. Арсӕ, хъӕбысхӕцын, ӕвӕццӕгӕн, тынг уарзыс. Семӕ ма нын дӕ уарзондӕр прием равдис. Проход ноги. Городты хӕсӕттӕ мӕ уым первый место райстон. Фӕнды, цӕмӕй ацы залӕн бафтауой иу мат ноджыдӕр. Фылдӕр дзы куыд уа бынат, афтӕ, нӕ? О. Цӕмӕй уыцы цӕмӕй дзы бынат уа ӕмӕ иууылдӕр хорз кӕной тренировкӕ. Рӕзы ног фӕсивӕд. Бирӕты фӕнды ацы скъоламӕ, фӕлӕ зал къуындӕг кӕй у, уый тыххӕй тренертӕн сӕ бон нӕу ахуырдзауты фылдӕр кӕнын. Ныр дӕр уал хицӕн сахӕттӕм гӕсгӕ къордгай цӕуынц, фаг бынӕтты дзы кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ. Ай нын кӕй скодтой, уымӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мах дӕр ардыгӕй стӕм, ахӕм фадат нӕ уыди, цӕмӕй нӕ уарзон спортӕй цӕмӕй ам кӕнӕм, ахӕм фадат нӕ уыди, мӕ цыдыстӕм Алагирмӕ спорткомплекс. Гыццыл уазалгомау уыди, мӕнӕ ӕрчи нӕ сӕргълӕууӕг, районы сӕргълӕууӕг чи, уый нын Цай фӕрӕзтӕй нӕм фӕкасти, цӕмӕй мӕнӕ нӕ хӕтӕлтӕ баивӕм. Бӕргӕ, Алагиры клубы хуызӕн фадӕттӕ алы ран дӕр куы уаид, зӕгъӕм, Дур-Дуры ис иунӕг спортивон зал, уый дӕр скъолайы, хъӕу цӕрджытӕ бӕлынц хиирхӕфсӕн бынӕттӕм сӕ кӕстӕртӕн. Мӕнӕ песочництӕ, качели хотя бы, есть цӕмӕй куд бафтауонцӕ. Ӕндӕр ба нин ке скодтонцӕ, уомӕй дӕр хабар аразиан, фал ма нин еу минкъий фӕррӕвдзӕдӕр кӕнӕнтӕ. Ацы цалдӕр дӕнцӕгӕй дӕр зӕгъӕн ис, Ирыстоны ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ кӕд кӕцыдӕр хъӕуты ӕмбӕлгӕ ӕгъдауыл сты, уӕд фылдӕр рӕтты нырма фӕхуыздӕр кӕнинаг сты. Уӕдӕ нӕм бынтон ӕдзӕллаг спорты хӕдзӕрттӕ дӕр ис. Уыртаты Сӕрмӕт, Дедегкаты Мӕирбег, Хестанты Георги, сӕрмагондӕй комӕй-коммӕ. Ахӕм хабӕрттӕ федтам ныртӕккӕ ӕмӕ фӕсивӕд сымахмӕ афӕрсын фӕнды. Алагиры ӕргӕттӕ афтӕ зӕгъынц, нӕ клуб дам ма мӕт хъуаг у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕд Чермены хъӕуы фӕсивӕд та цы хъуаг сты? Цух цӕмӕй ӕййафынц? Мӕнӕ абон спортивон фӕзты кой кӕнынмӕ. Сымахмӕ та уавӕр куыд у? Чермены хъӕуӕн йӕ уавӕр куыд у? Абоны бон дзы Нӕ дзы ис дзы ӕртӕккӕ спортивон скъолаты, ис дзы цавӕр, ома спортзал дзы ис, мӕ тынг ӕххӕлӕццаг у, тынг ӕххӕлӕццаг. Мӕнӕ йӕм цӕуынц цалдӕр адӕймагӕй. Раздӕр куыд уыди? Раздӕр Чермены хъӕу штангӕйы куыст штангӕмӕ нӕ цыдтӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зоныс, Чермены хъӕуӕй бирӕ уыди рацӕугӕ спортсментӕ, штангисттӕ сты, сызгъӕрин майдантӕ дӕр истой, уӕдӕ Олимпиадӕйы дӕр участвовать кодтой, уӕдӕ нӕ сыхаг республикӕйы дӕр махмӕ цыдысты, именно Чермены хъӕумӕ, цӕмӕй уырдӕм цӕуой, уыдон Мӕхъӕлӕй дӕр, Цӕцӕнӕй дӕр, Дагестанӕй дӕр ма цыдысты уырдӕм, цӕмӕй уым тренировкӕтӕ кӕной. Абоны бон уыцы зал Ӕркӕсын ӕм хъӕуы, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой дӕр хицауад дӕр, уый саразын ӕй хъӕуы. Мӕ фӕсивӕды фӕнды уырдӕм цӕуын. Уӕдӕ дзы Борцовский клуб дӕр и. Уый дӕр йӕ пъол ныттыдта, ну, уымӕ дӕр базилын хъӕуы, уымӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Мӕ уыцы хабӕртты Ркӕсын сӕм хъӕуы хабӕрттӕм ӕмӕ ма дзы цы фарстатӕ уыд, дзы футбольный командӕ дӕр уыди. Уый дӕр абоны бон нал и. Нӕ зонын, цӕуыннӕ. Тренер дзы тренеримӕ проблемӕ уыди, висӕимӕ. Раздӕр заманты уыдон дӕр хъазыдысты. Зӕй куыд хъуыды кӕнын, скъолайы заманты дӕр ма призовой местотӕ постоянно дӕр кодтой, ну, Уыдысты-иу Черменхъӕуы фӕсивӕд-иу йом уыдис, призовой бынат-иу фыццагӕй, ӕртыккагӕй кӕцыдӕр-иу бацахстой, уый дын нӕ футболистты. Уӕдӕ ӕртӕккӕ и фӕсивӕдыл адӕймаг зӕрдӕ сыл риссы, ну, кӕдӕм цӕуой, нӕй, горӕтмӕ цӕуынц, йӕ бон кӕмӕн у, уый. Кӕмӕн нӕ, уыдон та хӕдзар сты, уыдон единицӕтӕ сты, чи цӕуы горӕтмӕ. Фӕлӕ хӕдзары бадынц, ну, возможности нету горӕтмӕ цӕуын алкӕмӕн дӕр мӕ Ахӕм курдиаг нӕм и, мӕ нӕ хъӕубӕстӕм дӕр фӕкӕсой ӕмӕ дзы спортивон скъолатӕ скӕной. Уый тынг фӕнды. Зӕгъут ма, ер сымах фӕсивӕды минӕвӕрттӕ нӕ, уӕ кӕстӕр, сымахӕй кӕстӕр чи уыдон дӕр, уӕ уавӕр кӕмӕн ӕмбарын кодтат, кӕй дуар бахостат, мӕнӕн ын баххуыс кӕнут, зӕгъгӕ? Куыд фӕсивӕды хъӕппӕрисджындӕр адӕм афтӕ? Уыди ахӕм уавӕр? Ну, цӕугӕ дӕр у, мӕхӕдӕг дӕр гыццылӕй мӕ залмӕ фӕцыдтӕн. Мол нӕм пригородный дӕр ӕр депутаттӕй чи уыди, уый нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ нӕм дыууӕ ӕрцыдысты. Мӕнӕн ныфсытӕ сӕвӕрдтой, мӕнӕ иннӕ аз, дам, ну, мӕй август или сентябрь загътой, нал хъуыды кӕн, фӕлӕ, дам, скӕндзыстӕм косметический ремонт. Уый кӕм? Чермены хъӕуы штангӕйы зал нӕм кӕны. Мӕ ёсы зал дӕр нӕ тренер руаджы ма ёсы зал дӕр нӕм и. Мӕ дзы уым дӕр нымадӕй кӕд вӕййы иу аст лӕппуйы, дӕс лӕппу, уымӕ мӕ дзы къухтӕ ныхсӕн дӕр дзы нӕй. Цӕмӕй мӕнӕ тренировкӕ кодтай мӕ бацыдтӕ, цӕмӕй дӕхиуыл дон ӕркала, уый дӕр дзы нӕй. Мӕ бирӕтӕ уый тыххӕй дӕр нӕ цӕуынц. Горӕтмӕ та фадат нӕй бирӕтӕн. Ацӕуын дӕ хъӕуы, дӕ маршруткӕйыл дӕр куы ацӕуай изӕрӕй маршруткӕ, фӕстаг маршруткӕ дӕ кӕд и авд сахатыл, уӕд дын астмӕ уыдзӕни мӕ цӕуыл ӕрцӕудзынӕ? Попуткӕтыл дӕр не, уӕдӕ фистӕгӕй дӕр 15 километры не рцӕудзынӕ изӕрыгон. Ис уыцы фарст дӕр. Ӕрдӕбонӕй црайуӕгтӕ дӕр загътой лӕппутӕ, ӕхсӕнадон транспорт ӕвзӕр кӕй цӕуы, уый тыххӕй сын фадат нӕ вӕййы, кӕд сӕ фӕнды, уӕд ацӕуынмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ уый тыххӕй бадынц хъӕуты, уымӕн ӕмӕ таксийы ӕхсӕнӕй ныртӕккӕ хъӕуккаг адӕммӕ къуыри ӕртӕ хатты куы цӕуай, уӕддӕр цӕмӕй бафидай мӕ таксийыл ӕрцӕуай, мӕ уый тыххӕй фӕсивӕды фӕндгӕ кӕны. Раст зӕгъгӕйӕ, Чермены хъӕуы сӕргълӕууӕгимӕ мах ныхас кодтам афӕдз размӕ ацы студийы. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн ӕххуысгӕнджытӕй, цӕмӕй нын бастдзинад саразой хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ, уымӕн ӕмӕ уӕд ам студийы загъта, зӕгъгӕ, 2000 дыккӕгӕм азы Чермены хъӕуы уыдзӕн спортивон комплекс. Ер ныртӕккӕ та уавӕр куыд у ӕмӕ цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсой хъӕуккӕгтӕ, уымӕй йӕ бафӕрсдзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, бастдзинад нын и? Нӕма, бастдзинад нӕма, уӕд бафӕлвардзыстӕм ногӕй дӕр ма бадзурын. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр, кӕд сӕм иставӕр фарстытӕ и курдиӕттӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты, сӕ зӕрдӕ сӕм афтӕ сдзырдта ӕмӕ фехъусын кӕнӕм нӕ риссаг фарст, зӕгъгӕ. Кӕд уый ахӕм хъуыдытӕ искӕмӕ ис, зӕгъынмӕ уӕд та вообще нӕ студийы кусы сымах тыххӕй, хъӕуы цӕрджыты тыххӕй. Фӕнды нӕ, цӕмӕй уӕ цард фӕхуыздӕр кӕнынӕн нӕ бон куыд афтӕ баххуыс кӕнӕм ӕмӕ уӕ бон у ӕрбадзурын ӕмӕ фехъусын кӕнын уӕ хъуыдытӕ, уӕ фарстытӕ дӕр раттын. Сӕрмагондӕй ӕрбакодтам министрадӕй минӕвары ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй бастдзинад схорз и, ныртӕккӕ нын бастдзинад ис Чермены хъӕуы сӕргълӕууӕджы сӕргълӕууӕгимӕ Ӕгкацаты Белаимӕ. Бела, дӕ изӕр хорз! Била, ӕрдӕбон дӕр ма йӕ ӕрымысыдтӕн, раст афӕдз размӕ уыди уый, дыууын ӕхсӕзӕм мартъи. Ӕмӕ ам студийы ныхас кодтам, Чермены хъӕуы фӕсивӕдӕн дзы хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ кӕй нӕй, йе уый тыххӕй. Равдыстам уӕд ӕрмӕг, гӕнӕнимӕ йӕ бирӕтӕ ныртӕккӕ нал ӕрхъуыды кӕндзысты нӕ телевизормӕ кӕстӕй, фӕлӕ хъӕуы скъолайы Цы спортивон зал и, уымӕн йӕ пъол ныттыдта, иннӕ рӕтты дуӕртты уыдысты хгӕд, бацӕуӕн дӕр сӕм нӕ уыди, пайда кӕнын дзы нӕ уыди куыд спортивон бӕстыхайтӕ, афтӕ. Ӕмӕ нын уӕд студийы загътай, зӕгъгӕ, 2002 дыккӕгӕм азы Чермены хъӕуы уыдзӕни спортивон комплекс, зӕхх дӕр ын снысан кодтам, зӕгъгӕ, скъолайы кӕрты. Нӕ? Мӕнӕн нын фӕсивӕд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спортивон комплексӕн абон йӕ кой дӕр нӕмайы. Цӕмӕй барухс кӕндзынӕ хъӕуккӕгты зӕрдӕ, дӕ хорзӕхӕй, Бела? Уе зӕртӕ хорз. Ӕппӕт разӕй мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ нӕ хъӕуӕй ӕмӕ нӕ Ирыстонӕй цы хъӕбатыр фӕсивӕд аздысты хӕсты быдырмӕ, уыдон нын дзӕбӕхӕй сымбӕлӕнт. Дыккаджы та мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ нӕхи, нӕхимӕ гӕсгӕ цы бартӕ хауы, цӕмӕй фӕсивӕдӕн цыдӕр амӕлттӕ уа, уый тыххӕй мах скодтам футболон клуб, кӕцыйӕн сарӕзтам футболон фӕз дӕр, ссардтам сын фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сын балхӕнӕм дзаумӕттӕ дӕр, фӕлӕ хъыгагӕн лӕппуты хъазын нал бафӕндыди. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы залы кой кӕнӕм, уый у ӕцӕгдӕр зал схонӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ пъол дӕр ныттыдта, йӕ уавӕр у тынг ӕвзӕр. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ дыууӕсӕдӕ дыууын дыккӕгӕм азы хъуамӕ райдыдтаиккой цалцӕг кӕнын, фӕлӕ нӕ республикӕйы цы программӕ ис, Программа социально-экономического развития пригородного района, уым ӕвӕрд ис Йосы спортивон зал. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ районы администраци дӕр мын куыд зӕрдӕ бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзӕни 212 азы цалцӕггонд. Йӕ пъол дӕр, душевой кабинӕтӕ дӕр дзы арӕзт ӕрцӕудзысты ӕмӕ фӕсивӕдӕн уыдзӕнис бынат, кӕдӕм цӕуой, уый. Бела, афтӕ зӕгъыс, 2012 дыккӕгӕм азы афӕдз райдыдта, куыстытӕ кӕд райдайдзысты, уӕд? Афӕдзӕн йе ртыккаг мӕй цӕуы. Уый, уый мӕнӕй аразгӕ куы уаид, уӕд, уӕд ӕй йе ртӕккӕ дӕр райдаин. Фӕлӕ ахӕм стыр объекттӕн администрацийӕн йӕхи бон нӕу аразын. Мӕ уый тыххӕй Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм горӕтгӕрон районмӕ дӕр, стӕй нӕ республикӕмӕ дӕр. Нӕхи бон ахӕм объекттӕ аразын нӕу. Рдӕбон ма афтӕ дӕр загътай, ома сывӕллӕттӕн скодтой футболон фӕз, фӕлӕ сӕ нӕ бафӕндыди. Сывӕллӕттӕ не сты, фӕлӕ хъӕуы, хъӕуы фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ цӕуылнӕ сӕ бафӕндыди, цӕмӕ аивтой сӕ хъуыды? Уымӕн дын дзуапп нӕ ратт, нал сӕ бафӕндыди. Рӕстӕг, дам, нын нӕй куыстӕй. Бамбӕрстон, уӕдӕ уӕд Бела афтӕ уайы, ӕмӕ ацы аз цалцӕг кӕнын райдайдзысты Чермены хъӕуы спортивон фӕз Ӕмӕ дзы уыдзӕни цавӕр спорты хуызтӕй архайыны фадат ацы аз, нӕ? Раст ӕй бамбӕрстон? Уӕззау атлетикӕ, армлестинг, дзы цы уа, борьба, цы сӕ фӕнда, уыдон сын уыдзысты. Мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй райдайдзыстӕм ацы аз аразын, уый. Мӕ зӕрдӕ тынг дарын. Дӕ зӕрдӕ дарыс. Мӕхицӕй фылдӕр уый дӕ, о, никӕм, никӕй зӕрдӕ зӕгъы, ӕвӕццӕгӕн. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕдӕн уа алы уавӕртӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ уый аккаг стӕм мах. Фӕсивӕд, уӕ хъӕуыхицауимӕ уын бастдзинад и, кӕд уӕм мыййаг цавӕрдӕр курдиат кӕнӕ зӕгъинаг и, уӕд уӕ хорзӕхӕй. Нӕ программӕ комӕй-коммӕ хуымӕтӕджы нӕ хуыйны, фӕныхас дзы кӕнӕм бӕрнон адӕймӕгтимӕ ӕмӕ хуымӕтӕг хъӕуы цӕрджытимӕ. Ну, мӕнмӕ мах тынгдӕр фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ, цӕмӕй тигътыл ма лӕууой. Спортзал куы уаид, уӕд, ну, адӕм кӕстӕрты тыххӕй цӕры. Цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уыцы бынат уа ӕмӕ иуырдӕм цӕуой. Ӕндӕр нын бирӕ фӕзӕн цом бауайӕм, атренировкӕ кӕн. Уымӕ дзы душевой нӕй. Куыд бацӕуон, афтӕ сты, уӕд чъизи дзаумӕттӕ, ома чъизи ӕмӕ хиу дзаумӕттӕ скӕндз ӕмӕ сӕ нӕ фӕфӕнды. Уӕдӕ кӕстӕртӕ дӕр барбамӕ цыдысты ӕмӕ ма иумӕ цыдысты ма Ольгинскӕмӕ дӕр. Мӕ бирӕтӕн дӕр нӕ уайы, цӕмӕй мад кусынмӕ, фыд кусынмӕ, кӕстӕр иунӕгӕй хиды сӕрты нӕ арвитдзынӕ. Мӕ нӕхимӕ куы уайд, ӕнцондӕр у. Мад, мад дӕр ӕрбакодта ӕли фыдмӕ йӕ разы лӕууы, бакасти ӕмӕ акодта. Нӕ кӕстӕртӕн ӕндӕр. Бела, фехъуыстай нӕ хъӕуы цӕрджыты фӕндон дӕр, тынг сӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы бӕстыхай саразой. Уыдон афтӕ нӕ зӕгъдзысты, ӕмӕ сын хъӕуы администрацийӕ цӕстдард нӕй. Ерӕй кӕд исчи зӕгъдзӕн, уӕд ӕй мӕнӕ комкоммӕ не стӕм, мӕ мын ӕй зӕгъынц. Администрацимӕ куы бацӕуынц, уӕд сын дзуапп лӕвӕрд вӕййы ӕви нӕ? Нӕ, уӕддӕр администрацийы хицауӕн ӕнцондӕр у, зонынц ӕй, кӕдӕм бацӕуын хъӕуы ӕмӕ цӕмӕй гыццыл тагъддӕр фӕуа, мах ничи бауадздзӕни, фӕлӕ сымах та уыцы бынаты бадут мӕ дӕуӕн сымахӕн ӕнцондӕр у, кӕдӕм хъӕуы бацӕуын, куыд кӕнын хъӕуы, уый, уый тыххӕй. Махӕй аразгӕ куы айточы кӕниккам. Афтӕ хъӕуы хицау фӕкӕны цӕрджыты фарст, фӕхӕццӕ кӕны хицауадмӕ. Бела бузныг, бастдзинад нын кӕй уыди демӕ, йе уый тыххӕй. Бузныг дын. Афӕдзы Нӕ фӕсивӕд дӕр дзӕбӕх уӕнт. Абон, абон кӕимӕ дзырдтам, уыдон ӕнӕмаст, ӕнӕниз, нӕ фыдбылыз уӕнт, уыдон сты хъӕуы цардуагыл чи дзуры, уыдон. Бузныг, бузныг, Бело. Уӕдӕ уӕд нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм та ӕмӕ 2002 дыккӕгӕм азы кӕрон мах ногӕй фембӕлдзыстӕм Чермены хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ бафӕрсдзыстӕм хъӕуы спортивон. Зал арӕзт ӕрцыди, цалцӕггонд ӕрцыди ӕви нӕ. Нӕ рӕстӕг дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕсивӕд сымах афӕрсын фӕнды. Мӕнӕ дзурӕм ӕрдӕбон ма нын Дур-Дуры фӕсивӕд дӕр афтӕ, Дур-Дуры ахуыргӕнджытӕ-иу афтӕ зӕгъ, хорз уаид, уым дӕр цух ӕййафынц ахӕм спортивон фӕзтӕй. Бирӕ рӕтты, Владислав, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, хъӕуты цух сты ахӕм спортивон фӕзтӕй ӕмӕ бынӕттӕй. Стӕм рӕтты сӕ кӕнын райдыдтой ныртӕккӕ. Ма афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ сывӕллӕттӕн ӕз мисы ахъазынмӕ, хъеллаугӕнӕнтӕ. Чермены фӕсивӕдӕн уал бамбӕрстам, архайдзысты, куыд загътой, афтӕмӕй аразын йӕ уыцы фӕллад спортивон бынат, фӕлӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн, уыдонӕн та дзы цавӕр фадӕттӕ рӕвдауӕндоны хъуыддагыл дӕр фӕндид фехъусын. Махӕн нӕ рӕвдауӕндон дӕр у тынг, куыд нӕ зонын, ветхе схоной йӕ куыд схоной. Тынг хӕлӕтдзаг, ӕдзӕллаг. Иу рӕвдауӕндон Чермены хъӕу. Ёсы сӕ дыууӕ сты. Мӕ тынг ӕдзӕллаг сты. Нӕ дзы ну, афтӕ лӕг дзургӕ уыйбӕрц нӕ зӕгъдзӕни, йӕхӕдӕг йӕ адӕймаг куы нӕ фена, фӕлӕ тынг ӕдзӕллаг. Ер нӕуый Чермены хъӕуыл куы дзурӕм сымах цӕстытӕй, ӕрыгон адӕмы цӕстытӕй, уӕд ӕппӕты фыццаг сымах цы аивиккад хъӕуы? Ноджы ӕппӕты фыццаг аивин садик. Уыдон кӕстӕрдӕртӕ сты мӕ ӕппӕты фыццаг садик скӕнын хъӕуы. Спортзал та мӕмӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ. Арсен, дон та дӕ зӕрдӕ цӕуыл рисы Чермены хъӕуыл? Чермены хъӕуы ис, мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ хъӕуыхицау куыд загъта, футбольный клуб, дам, сарӕзтон ӕмӕ, дам, нал цыдысты фӕсивӕд. Нал цыдысты фӕсивӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй мӕ условитӕ нӕ уыди. Условитӕ куы нӕ уа, уӕд ничи цӕудзӕнис. Цавӕр, цавӕр уавӕртӕ дзы нӕ уыди? Кӕм тренировкӕ кӕнынц, кӕм быдыры, фосимӕ, кӕм тренировкӕ кӕнынц, уый дын иу. Иннӕ условитӕ дӕр уыд, тренер дӕр дзы хъуамӕ уа, дзӕбӕх уыд. Вы должны куда-то выезжать, тренироваться, искӕимӕ хъуамӕ хъазой, искӕй ныхмӕ хъуамӕ хъазой. Уыд быдыры дӕр хъуамӕ ма тренировкӕты кӕной. Хъуамӕ сын условитӕ. Раст бамбӕрстон, быдыры радих кодтой зӕхх ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой дорттӕ. Ӕндӕр дзы ницы уыди? Ома, уый хуыйны. Фарӕттӕ дзы ис, и все. Уымӕ дорттӕ у, уыдон схуыдтон дӕр. Ёсы бынат лӕгъздӕр нӕ уыди, ома дзы распас кӕнынц, фос дӕр алыварс распас кӕнынц. Мӕ къуыбӕрттӕ, дзыхъхъытӕ, уый, ну, уый ахӕм ис дӕр дзы нӕ тренировкӕ кӕнын, ис дӕр ацыдаин уырдыгӕй. Уый то, что касается футбола. Ӕндӕр, ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр ма ис, зӕрдӕ кӕуыл риссы, ис ма дзы ахӕм хабармӕ. Молодой мӕдтӕ чи сты, уыдон сӕ сывӕллӕттимӕ гулять нӕ кӕнынц. Махӕн Чермены хъӕуы нӕ главный трасса у федеральный трасса. Машинӕтӕ уым дыууӕрдӕм кӕнынц. Мӕ зиометтӕ никӕм агулет кӕн. Мӕ йом цӕуынц, мӕ уыцы рӕгмӕ улӕфынц. То есть дзы парковый зона нӕй, отдых, зона отдыха нету, нету детских площадок, спортивных площадок тоже нету. Арсен, бамбӕрстон дӕ, цӕй уӕдӕ ма баныхас кӕнӕм, ӕмӕ Чермены хъӕуы фарстытыл иугӕр кӕд бирӕ сты, ӕмӕ абон та нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ нын ӕппӕт уыдӕттыл ӕрдзурыны фадат нӕй, стӕй сыл хъӕуы бӕстондӕр ныхас кӕнын ӕмӕ баныхас кӕнӕм фембӕлын ноджыдӕр ма ам студийы. Мӕхицӕнӕй Чермены хъӕуыл ноджыдӕр ма ӕрдзурдзыстӕм. Разы стут ууыл? Уыды, уыды. Хорз, уыд сымахӕй ныхас исын, Владислав, дӕуӕн бузныг. Де ххуысы хай нын куы хъуауыд, адӕм дзурдзыстӕм дӕумӕ дӕр. Куыд фӕсивӕды минӕвармӕ се ххуысгӕнӕг, афтӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цыфӕнды паддзахады дардмӕ цӕуӕг пълантӕ дӕр баст вӕййынц фӕсивӕдимӕ. Ӕрыгӕттӕ сты фидӕнаразджытӕ, ӕмӕ ууыл фӕстаг рӕстӕг дзурын дӕр фылдӕр райдыдтой. Стӕй нӕ бӕстӕйы хицауиуӕггӕнӕг органтӕм ӕрыгӕтты дӕр арӕхдӕр исын райдыдтой. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕриссӕн хъуыддаг у хъӕугӕ хъӕутӕ ӕнӕфӕсивӕдӕй ӕмӕ ӕнӕкӕстӕртӕй афтид ӕмӕ дзӕллаг кӕй кӕнынц, уый. Уымӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ и Уӕрӕсейы, стӕй нӕ республикӕйы дӕр. Хъӕуты ма чи и, уыдонӕн дӕр цӕмӕй ма фӕлидзой, чи ма дзы и, уыдон, уый тыххӕй архайын хъӕуы ӕвӕстиатӕй, хъӕуккӕгты дӕр, бӕрнон адӕймӕгты дӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ. Амондджын ут!